Кыһын туундараҕа күн көстүбэт, күнүс диэн суох, мэлдьи түүн, арай хаары ый сырдатар, хаар курдук маҥан тымныы ый. Ыйдаҥаҕа чоҥкуччу тоҥмут туундара уонна быыкаа сыарҕа үрдүгэр турар дьиэ буолак көстөллөр. Табалар буолагы соһон ханна баҕарар илдьиэхтэрин сөп. Буолак иһэ сып-сылаас, эркинигэр тымныы хоппот халыҥ таба тириитэ тиириллибит. Ааныс диэн кыыс олорбут, тулаайах буолан баай ыалга хамначчыттыыр эбит. Баай ыал кыысчааҥҥа кини төһө да үлэһитин иннигэр олус куһаҕаннык сыһыаннааллара. Кыыс ойбонтон уу баһар, уу начаас иһиллэн бүтэр, төһө да ууну бас ойбон уута бараммат. Ойуурга баран талаҕы кэрдэр, талах умайан күл буолар, төһө да маһы мастаа талах ойуур бүппэт. Биир күн хотуна Ааныһы ойбоҥҥо уу бастара ыытар. Кыысчаан ыаҕастарын ылан уу баһа барбыт, тиэтэрэ ийэ саарайа хаамар ирээри. Ойбоҥҥо кэлэн төҥкөйөн ууну сомсоору гыммыта, арай хараҥа ууга ый сырдык күлүгэ көстүбүт. Чуп-чугас турар, кэпсэттэххэ истиэх курдук. Ааныс ытыы-ытыы бэйэтин эрэйдээх олоҕун ыйга кэпсээбит. Куһаҕаннык олоробун, бары атаҕастыыллар, аччыктыыбын, ыалым аах буолакка сылаас холумтан таһыгар аһыыллар, онтон мин ыттар ыт курдук кинилэр тобохторун боруокка олорон сиибин, таҥаһым тырыттан тымныыттан көмүскээбэт, арай көлүөр ыттара миигин аһыналлар, кинилэри кытта хоонньоһон утуйдахпына эрэ тоҥмоппун. Мин ыттарга аспыттан бэрсэбин, ол иһин миигин кинилэр таптыыллар, арай дьоннор миэхэ кытаанахтар, ый бука диэн миигин бэйэҕэр ыл. Ый кыыһы аһынан бэйэтигэр тардан ылбыт. Онтон ыла ыйга ыаҕайалаах кыысчаан көстөр, хайдах эрэ кыһыҥҥы түүн уу баһа баран эрэр курдук. Ыттар ыйы көрө-көрө уйаллар, ааныстарын ахталлар. Эн да ыраахтыы Эн өйбөр өрүү хаалыаҕыҥ.